his time, in his time, he makes all things beautiful. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndi kulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachinayi pa 11 Novemba chaka cha 2021. Mpingo wathu lero timakumbukira Martin Wakutuzo Woyera. Iyeyo anabadwa mchaka cha 316. Ndipo banja la kwawo linali lochita bwino. Bambo ake anamtengera iyeyo kuti akaphunzire za chisilikali. Akukula choncho atafika zaka 15 anamva mkati mwake kuyitanidwa mwapadera, ndipo anasiya ntchito ya usilikali ndi kupita ku nyumba yobindikira. Koma tinene kuti ngakhale mmene anali msilikali choncho, nthawi zonse amaonetsa chifundo. Mwachitsanzo, nthawi ina Martin ataona munthu wina amene anali opanda zovala, anang'amba mbali ya malaya ake ndi kumugayira kuti agawane pakati. Akutiphunzitsa chifundo, kuthokoza Mulungu kudzera mkugawana zimene Mulungu adatipatsa. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Luntha mutu wa 7 ndime ya 22 kukamaliza mpaka kukafika mutu wa 8 ndime ya 1. Amene akutiwerengera ndi Mayi Joanna Mpenembe kuchokera ku Palombe Parish Blantyre Diocese. Mawu a Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Luka Oyera mutu wa 17 ndime 20 kulekeza 25. Tiyeni abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Luntha. Luntha mutu 7 ndime ya 22 kuzapitiriza Luntha 8 ndime ya 1. Pajatu m'Luntha muli mzimu wanzeru ndi woyera, mzimu umodzi wokha ndi wogwira ntchito zambiri, osagwirika, woyenda mwaufulu ndi wolowerera mzonse, osayipa, wapaokha, wosasinthika, wokonda zabwino, watcheru, osatheka kulimbana nawo. Mluntha limafika pamphamvu mpaka kumalire a dziko, limalongosola zonse mwachifundo ndithu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 17 ndime ya 20 kulekeza 25. Pa nthawi yomweyo Afarisi ena adamfunsa Yesu kuti, kodi Mulungu adzakhazikitsa liti ufumu wake? Yesu adawayankha kuti, Mulungu sadzakhazikitsa ufumu wake mooneka ndi maso ayi. Anthu sadzati suli pano, kapena suwo, pakuti ngakhale tsopano Mulungu akukhazikitsa ufumu wake pakati panu. Yesu adawuza ophunzira ake kuti, akudza masiku pamene mudzalakalaka kuona nthawi yakudza kwa Mwana wa Munthu, ngakhale tsiku limodzi lokha, koma simudzaloledwa ayi. Anthu azidzakuwuzani kuti, su uli uko kapena su uli pano, musadzapiteko kapena kuwatsatira ayi. Pajatu monga mphezi imang'anipa mkuwala kuchokera mbali ina yakuthambo kufikira mbali ina, Mwana wa Munthu adzateronso pa tsiku lake lakubwera. Koma iye ayenera kuti ayambe wamva zowawa zambiri, ndipo kuti anthu amakono ankane. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu amene tawerengawa afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo osatha. Abale ndi alongo, mawu athu amene tikuona tsiku la lero tikukumananso ndi Afarisi
apa osati kuti akumfunsafunso monga achitira nthawi zonse kuti antape mkamwa, koma tsopano out of desire to learn afuna adziwe. Remember the Jews, the Pharisees, the Sadducees anali anthu amene anali kuyembekezera Mesiya, anali anthu amene anali kuyembekezera ufumu wa Mulungu. Makamaka itatha Pasaka yawo ija kudzera mwa Mose, anali kuyembekeza Mose wachiwiri amene adzabwere nkudzawatulutsa mu ukapolo, mu singa za anthu amene anali kuwapondereza, anthu amene anali kuwazunza. Choncho wina aliyense amene wabwera pakati pawo akuonetsa zizindikiro zozizwitsa anali kumtenga ngati kuti Mesiya uja wafika. Mmodzi mwa iwo anali Yohane M'batizi. Koma Yohane anawawuziratu, sindine ayi. Ine ngakhale kuyenera kumasula zingwe za sapato zake sindine oyenera ayi. Anali kuthedwa nzeru, kodi adzabwera liti, ndi ndani? Nchifukwa pamene Ambuye Yesu anali kuchita zozizwitsa zosiyanasiyana, anali kumuganizira ngati Mesiya wandale. Ndipo mukumbukira inu pa Yohane 6 ndi 15 paja atapanga zozizwitsa anafuna amugwire ndi kukamlonga ufumu. Koma Yesu anazimirira pakati pawo. Ngakhale m'maphunzitso ake onse anali kuwauza kuti ineyo ndine olonjezedwa uja atavomera ku Kazareya Filipi kuja. Komano mpulumutsi amene mukumuona si mpulumutsi amene mukumuyembekeza. It's not a political messiah. Choncho lero Afarisi akumufunsa, tidzadziwa bwanji kuti Mulungu akukhazikitsa ufumu wake? Kodi Mulungu adzakhazikitsa liti ufumu wake? Nde Ambuye Yesu powayankha Afarisi akuyankha inu, akuyankha ine, akuyankha ife. Akuti Mulungu podzakhazikitsa ufumu wake simudzachita kuona ndi maso kuti uwo kapena uwo kupita uko ayi. In fact, ufumu wakukhazikitsidwa kale, koma inuyo simukuona. Ndakuti idzakwana nthawi imene tizidzalakalaka titalowa mu ufumuwo, koma ngakhale tsiku limodzi sitidzaloledwa. Mwachidule Ambuye Yesu pamene akupanga emphasize za ufumu wa Mulungu afuna atuonetse poyera kuti ufumu wa Mulungu is not a mathematical puzzle to be solved. It's not a scientific, problem to be exposed. Kuti 1 plus 1 or A plus B plus C equals D. Ayi, ufumu wa Mulungu uli pakati panu munjira ziwiri. Poyambirira pamene mukukhala ma values a ufumu. Ma values a ufumu wa Mulungu ndi chani? Ngodya za ufumu wa Mulungu ndi chani? Chikondi, chimwemwe, kukhululuka, mtendere. Kusonyeza kuti pamene tikukhala ndi mtendere wina ndi nzake, pamene tikukhala okhululukirana wina ndi nzake, pamene tikukhala wachikondi wina ndi nzake, osangoti wachikondi chabe, osangoti wamtendere chabe, koma aliyense should take the responsibility yobweretsa mtenderewo, yobweretsa umodziwo, yobweretsa chikhululukicho. Pamene tikupanga zimenezo, muona kuti wina ndi nzake tiyamba kukhala mwabata, tiyamba kukhala mokhululukirana, tiyamba kukhala momvetsetsana. Tikatero ufumu wa Mulungu ukukhazikika pakati pathu. Titha kumafunsana kuti pakati pathu pali nkhondo, pali kuwukirana, pali corruption, pali umbava, pali makhalidwe achilendo osiyanasiyana, pali kugalukira zimene Mulungu ndi mpingo wake amafuna. Kodi ufumu tinganene kuti ulipodi? Tikumbukire kuti dziko ndi anthu. Ndipo anthu amayamba ndi ineyo, amayamba ndi inuyo. Pamene ineyo ngati munthu, pamene inuyo ngati munthu, pamene ifeyo aliyense payekha akuyesetsa kuakhala ma values a ufumu wa Mulungu, ndiye kuti tayamba kale kukhazikitsa ufumu wa Mulungu. Chachiwiri, ufumu wa Mulungu uli kale pakati panu. Kunena iyeyo Ambuye Yesu wakhala nawo almost for 3 years pamene anayamba publicly kulalikira, kubwera pamaso poyera. Koma zaka zonsezi sanazindikire ayi. Mwa iye anthu amangoonamo basi mneneri, amangoonamo mphunzitsi, amangoonamo mwina nthawi zina amene ali ngati pa mpikisano, ochita naye mpikisano, a competitor. Ndi Ambuye Yesu akunena kuti it's because you are blinded, you are still living in darkness, that you are failing to see the kingdom of God. Pamene tikhala mu nsinga za ukapolo, pamene tikhala mu udima, timalephera kuzindikira kuti Yesu Khristu ali pakati pathu. Zimaoneka bwanji nthawi zina kungogwiritsitsa malamulo osadziwa cholinga cha malamulo. Mwachitsanzo mu mpingo wathu muli malamulo osiyanasiyana, canon law, liturgical
laws, cholinga choti tizipemphera bwino, cholinga chonena kuti pakhale bata ndi mtendere. Koma nthawi zina timagwiritsitsa malamulo achipembedzo, timagwiritsitsa malamulo ampingo to the extent kuti Mulungu timantaya, timayamba kukhapirana kwakuthwa, timayamba kufunirana zoyipa chifukwa sitinamvetsetse cholinga cha malamulo, tikukhala mu mdima. Izi ndi zimene Afarisi aja anapanga. Because of legalistic approach to issues, analephera kuzindikira kuti Mulungu ali pakati pawo. Kodi pakati pathu sitingathe kunena kuti tili ndi legalistic approach to issues imene kutilepheretsa kuona chikondi cha Mulungu, kuona kuti ufumu wa Mulungu likali pakati pathu? Tipereka chitsanzo. Aphungu athu pakali pano ali ku nyumba ya malamulo. Tikumva bungwe lija loyang'anira za chisankho la Malawi Electoral Commission akukamba zonena kuti ma constituencies aonjezekeredwe. Izoti akunena kuti potsata malamulo. Izoti akunena kuti anapanga research anthu tinavomereza chabwino. Koma nafunso lomanena kuti ngati malamulo akutero, kodi nyengo zimene tikudutsa pano zikugwirizana kuti tionjezere ma constituencies? Pakali pano aliyense akudandaula za chuma. Msonkho ndi ukungoyikidwa pa china chilichonse. Amalawi akusowa popumira. Kodi ngati ndife anthu amene tikutsogoza chikondi, ngati ndife anthu amene timamvetsetsana wina ndi nzake kuti lamulo lili apo, koma tiyang'ane zosowa za Malawi, kodi ino ndi nthawi yabwino yoti tionjezere ma constituency kapena tikonzekayi mavuto ena ndi cholinga choti Amalawi apumeko bwino? Tiona anthu amene akungofuna dyera, anthu amene akungofuna zinthu ziziwayendera, anthu amene akungofuna kuwapisa mthumba a Malawi, akulimbikitsa kuti malamulo akutero, palibe chimene talakwitsa, tatiyeni pamenepa basi ma constituencies tigawe. Legalistic approach to issues. Ufumu wa Mulungu uli pakati pano ndipo kukhazikitsidwa. Ndinuyo ndineyo kutenga gawo lonena kuti ufumu tiuonetse kwa wina ndi nzake. Kachitatu, pamene akunena kuti ufumu wa Mulungu uli pakati pano, ndipo chifukwa chonena kuti mukukana idzakwana nthawi imene mudzalakerake mutalowa mu ufumuwo, koma sizidzatheka kutero. Afuna atikumbutse chani, atichenjeze chani, atiphunzitse chani Ambuye chauta? Kugwiritsa ntchito zinthu zoyenerera zimene zili pakati pathu. Utilizing the here and now. Tili ndi zabwino pakati pathu. Ngati sitizisamala, ngati sizigwiritsa ntchito moyenerera, idzakwana nthawi ndidzazifuna zinthu zimene ndinali nazo kale koma ndidzalephera kuzipata. Mwachitsanzo ineyo ngati wansembe, ndikukhala m'community imene ndili ndi ansembe anzanga 7-8. Mwina atu nkumakana mwadala osafuna kulandira sakramenti lakulapa, idzakwana nthawi ndidzafunitsitsa ansembe anzanga atabwera pakati panga atandipatsa sakramenti lakulapa. Koma chifukwa ndinalephera kugwiritsa mpata nthawi imene ndili ndi moyo, nthawi imene ndili ndi mphamvu, nthawi imene zinthu zikundiyendera, mpata umene idzakwana nthawi mwina ndidzausowa. Aliko anthu ena sayamika akazi awo, sayamika amuna awo, sayamika abale awo. Idzakwana nthawi imene tidzachita regretting. Amayi anu atamwalira, abambo anu atamwalira, simaona, simanyadira, simagulira za Mother's Day, simakaonetsa kunyanja, simayendetsa pa galimoto. Nthawi idzakwana mudzalakalaka mutakhala ndi makolo, koma mulibe. The point is, Jesus akufuna tipange live the here and now. Ambiri tili ndi kuthekera ma smartphone athu. Tili ndi mabungwe ambirimbiri, Tiyankhuleni Ambuye, Word Made Flesh, kuli mabungwe ambirimbiri, ma organization, ma institutions, ma ministries ambirimbiri amene tikugawana mawu a Mulungu. Koma ambiri mwina timangotsegula nkutseka, kungonena amen pa zinthu zoti sitinamve nkomwe. Idzakwana nthawi titafuna titawamva mawu a Mulungu, nthawi imeneyo sitidzakhala nayo. Ambuye Yesu ponena izi afuna kuti tipange utilize the here and now. Zimachitika mkazi osamamusamala, banja kutha, kunyozana, kuyalutsana, kukakwatiwa ndina, nkuyambanso kunchitira sanje, kulakalaka the here and now. Potsirizira Ambuye Yesu pamene akukamba za ufumu, akunena kuti tsono adzabwera ena amene azidzati ufumuwo wafika. Musadzatengeke amenewo ndi onyenga, koma inu mudzagwire chikhulupiriro chanu. Afuna atichenjeze mchikhulupiriro chathu, tisakhala anthu otengeka ndi imene ku Zambia jamanena kuti visungusho, kungoona zinthu zozwizwitsa nkumaona ngati ndi ufumu wa Mulungu. Ayi, pajatu atafesa tirigu, anafesanso ndani na nsongole. Nkutheka iwo amene timaona ngati ndatumika Mulungu, satumika Mulungu konse. N'chifukwa chake tikuyenera tikhale osamala nthawi zonse pamene tikutsatira zachilendo. Azidzanena kuti ndine, azidzanena kuti ufumu wamfika, azidzanena kuti zozizwitsa izi zikuchitika m'dzina la Mulungu, koma musadzawatsatire anena okha Ambuye Yesu. Tapemphe tsiku la lero atithandize kukonzekera bwino
uzindikira ufumu wa mulungu ndi kumayesetsa kukhazikitsa pasi pompano. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. My life to you I bring. May each song I have to sing be to